Masak tiap hari itu bukan hal kecil, energi harus cukup. Kalau udah capek dan batuk melanda, semangat masak pun hilang. Gurafit bikin tenaga balik lagi buat lanjut masak. Dengan kandungan kayu manis, jeruk nipis, dan madu, mampu meredakan batuk dan melegakan nafas. Minum Gurafit dulu sebelum lanjut masak. Setelah itu, semua bisa selesai tepat waktu. Alhamdulillah selesai juga, bisa lanjut ke aktivitas yang lain. Cobain juga madu Gurafit, bisa dibeli di apotik, toko herbal, atau di e-commerce.